Mereka selalu sangka orang Penan mau tinggal dalam hutan, suka kesengsaraan. Ini semua not true. Tak benar. Penan tu mau hidup, mau maju. Mau maju. So yang anak buah saya kata Randy Ziki, yang saya kenal dia punya grandfather, tua kampung Wei Salau yang meninggal 10 tahun dulu, umur 90. Dia kata Penan sekarang mempunyai impian dan cita-cita yang tinggi dalam mencapai satu perubahan dan pendidikan maupun pembangunan. Harapan Penan terletak dalam tangan generasi muda. Generasi muda yang peka dalam isu-isu semasa maupun globalization akan jadi ejen perubahan minda. Ini impian orang Penan. Ya, impian orang Penan. Orang Penan yang muda macam Randy Ziki, Ezra Uda, orang macam Penan volunteer macam Catherine Najo, Dawat Along, banyak orang Penan ada impian yang special lah, impian yang visi yang jauh lah. Saya. Dan saya ingat saya di Jabatan Ketua Menteri juga ada salah seorang petugasnya daripada keturunan Penan. Ya, namanya Ezra. Ada ijazah dalam social science. Dia yang tolong saya pola documentary film ini, di mana saya jadi executive director. So, yang skrip semua dalam 3-4 bulan saya bawa semua orang pakar generasi muda tolong saya. So, saya bukan orang Penan. So, lagipun saya ada pengalaman sedikit dengan seorang ATM, Abang Sulaiman, Abang Joh. Itu pertama kali saya pola Penan film, Flight of the Nomadic Penan. Abang Sulaiman, saya dan kawan-kawan dia. So, ini yang kedua lah. Saya. Selepas kita bersama dengan Dak Suhaimi tadi ya. Jadi buku tu juga saya difahamkan tadi kita tangga tadi dokumentari pendek. Dokumentari tadi merupakan hasil daripada cetusan Cik James Juatno selaku executive producer ataupun executive producer eksekutif. Saya penerbit eksekutif yang mengadakan ataupun menjadikan dokumentari pendek itu tadi. Okey, ya, di antara Penan, buku Penan on the Move, reporter travel log. Dalam buku tu pun banyak juga mengisi salah saya tadi ada gambar-gambar yang mana gambar-gambar tu pun yang berwarna, yang si berwarna juga dalam the real Rajah of Penan. Buku tu sebenarnya satu koleksi cerita-cerita apabila dalam 25 tahun bila saya menggembara agak orang Penan di hutan pelantara, dan inilah gambar yang mula yang saya yang pola dengan Wei Salau, agan polisi. Agan polisi namanya agan polisi, sebab dia selalu menyeberangi pergi ke Indonesia dan orang pikirnya polis. Agannya polisi, ada sumpit, ada cawat atau sirat lah. So, tapi inilah agan polisi, gambar tahun 1986, ini gambar lama lah. Oh, maknanya tadi dapat gelaran daripada negara jiran kita Indonesia. Agan polisi. Agan polisi Jeluan, nama dia Agan Jeluan. Namanya Agan Jeluan. Tapi memandang hanya selalu pergi ke Indonesia dengan sumpit kita jadi dapat julukan Agan polisi. Agan polisi lah. Jeluan. Ya, di antaranya. Jadi buku tu pun menarik untuk kita baca, menarik cukup banyak informasi tentang Sidak Penan yang dalam on the move tu rasanya kita nak bergerak maju ke depan. So macam Punan atau Penan, banyak orang tak tahu siapa Punan, siapa Penan. Sidaknya fikir Penan Punan sama, tapi lain. Punan orang yang tinggal di hutan. Punan ada macam pangkat, macam ada aristokrat juga. Ada kasta, ada Punan Raja, Punan Panyin, Punan Dipen, ada juga. Punan Dipen tu macam orang kata hamba yang terbawah sekali. Orang macam orang tengah tu orang lupa dah, Raja dan Dipen, ada tengah-tengah ada satu Panyin, orang Panyin. Maknanya raja ada golongan bangsawan, ada golongan raja dan orang biasa dan orang hamba. Tiga kasta, macam India juga. India pun ada kasta masing-masing. Dan di sini ada sejarah Penan.
cerita pasal Long Lamai di mana Ezra datang, Long Kavok, First Service Center, Modern Penan Community, memikirkan atau coba mengunderstand pemikiran orang Penan. Kenapa orang Penan pikir macam ini? Mengapa Penan buat macam ini? Adakah betul, benarkah mereka tidak mau keluar hutan? Adakah benarkah mereka tak suka kemajuan? Tak suka tengok televisi? Adakah benar? Ini cerita yang saya kumpul lah dalam 25 tahun lah. Macam Agan Polisi, The Last Great Nomad Chief. Agan Polisi, The Last Great Nomad Chief. Lepas tu In the Eye of the Political Storm, di mana Penan ditarik masuk dalam politik. Orang politik menggunakan Penan sebagai macam pawn. Apa kata pawn? Macam main cek apa? Macam umpan. Bukan pawn. Apa dia pawn? Kata macam alat lah. Alat. So lagi pun rape allegation on the mission to Long Seridan. Nomadic Penan on the move. Penan want progress. Penan mau kemajuan. Mau ngigak ke pemansang, kata Iwan. Mencari kemajuan lah. Cari kemajuan. Kerana ini merupakan buku yang patut kita baca, yang untuk kita mengetahui lebih lanjut tentang Sidap Penan yang mau kemajuan. Bukan senang nak menjadikan buku tu, bukan senang nak menerbitkan buku macam tu, kerana encik-encik kita pun terpaksa pergi mula research, berjumpa dengan orang Penan, seperti mana encik-encik Madah tadi dah 2 kali pergi ke kampung Sidapnya. Banyak kali, 2 kali. yang 20 kali lah. 20 kali dah. Just sekadar nak mula buku tu untuk pengetahuan ramai. Saya rasa buku Tok Nasla, kebanyakan buku-buku yang ditulis tu pastinya buku yang akan menjadi rujukan para graduan kita, para mahasiswa-mahasiswi kita untuk membuat tesis masing-masing. Jadi encik kita lagi nanya, kita lihat masyarakat Penan tu sangat mudah ataupun suka kepada keamanan. Tapi nak ngembak saja pergi ke menuju ke arus pembangunannya adalah sesuatu yang agak sukar di sini sebenarnya, sekatan ataupun barrier antara silapnya suka nak pergi ke siapa, kita nak ngembak susah. Sebenarnya sih ada barrier. Kita mesti tumpu kepada muda-mudi. Sekarang kini itu, kalau tak salah saya ada kurang lebih daripada 30 graduan. Kalau banding dengan 20 tahun dulu, saya ingat 1, 2 atau 3. Tapi sekarang ada graduate kerja dengan Petronas, kerja dengan kerajaan Sarawak, kerja di Kuala Lumpur. Ada juga. Ada, kalau tak salah, engineer juga. Yang kurang doktor dan orang politik saja. Mungkin dan orang arkitek. Tapi mereka tu orang yang berbanyak bakat. Mungkin di sekolah di mana, di Marudi, Penan tu dia buat dia punya mural yang besar, semua pasal hutan belantara, memang cantik. So kita boleh menggalakkan, boleh beli barang Penan, kita menggalakkan muda-mudi dia dan membawa muda-mudi dia, mendidik dia. Jangan kita ketinggalan. Tapi yang tua yang tak mau keluar tak apa, kita jaga dia juga, bagi dia cukup makan, kita menggalakkan dia supaya dia tak ada sakit, jaga dia punya anak-anak supaya mereka mau belajar. Jadi sepanjang pengalaman Cik Rici sendiri berada di kampung naknya, sebab Cik Rici Madah tadi, seperti mana Cik Rici Madah tadi dah lebih pada 20 kali mungkin. Lebih pada 20 kali pergi ke kampung Penan. Apa di antara kemajuan yang dah dikecapi sejak waktu itu? Minda sudah terbuka. Sebab yang muda-mudi itu, generasi yang muda selalu membawa siapa yang boleh. So sekarang ada macam fancy kata rural to urban drift. Banyak Penan dah turun ke Marudi, cari kerja di Marudi, cari kerja di Miri, dan mereka cari kerja yang lain daripada masuk hutan, cari buah, memburu. Mereka ubah. Tapi barang ini tak dapat buat dalam 1-2 hari. Mungkin dalam satu generasi baru kita dapat nampak kesan di mana Penan akan maju. Mungkin lebih baik dari suku lain. Mungkin dari suku pedalaman. Mungkin Penan akan maju sebab mereka sekarang ada satu impian, satu inspiration di mana mereka memang mau, kata orang putih, reach for the skies. Macam mana kata bahasa Sarawak? Sampai ke langit. Reach for the skies.
Saya menuju kegemilangan lah ataupun menuju ke puncaknya. Ya. Okey, Encik James Ritchie ya, untuk menjadikan buku 231 muka surat, Penang on the Move, A Reporter Travelog, kesukaran yang kita alami. Pastinya ada. Kesukaran kadang-kadang dah pola buku tapi orang si nyokong si mau beli. So saya selalu minta dengan library dekat Semenanjung ada perpustakaan sebenarnya yang boleh beli buku Sarawak, tapi si pernah yang 28 buku dibeli oleh the library, National Library, satu buku pun si beli. Macam mana kita mau hantar kepada kita punya saudara ke Kelantan ke Terengganu? Kalau buku ni dibeli, diantar dan ditaruh di semua library, semua seluruh Malaysia, orang tahu hidup Sarawak, hidup orang sejarah Sarawak. Betul. Kalau tinggal di Sarawak, bukan kata saya nak jadi kaya. Barang ni, pola buku ni susah. Susah tak senang. Mau kata untung banyak, utang banyak, lebih dari untung. Betul. Memang benar. Tapi ialah tadi kita mengharapkan agar buku untuk mendapat perhatian daripada warga Malaysia kita pun, kerana di situlah terbitnya jati diri kita untuk mengetahui apa yang ada di negara kita, apa yang terdapat di negara Malaysia, yang satu Malaysia berbilang kaum. Walaupun Penang, kita sedia maklum, Penang merupakan kaum ataupun keturunan minoriti yang kecil bilangannya, tapi ia juga sebenarnya ada di muka bumi Sarawak tu. Jadi terima kasih kita ucapkan kepada Cik James Ritchie. Ya, sila. Harapan kami sebenarnya Kedatuk meri sidak Nubiak yang faham sejarah negeri. Sebab kalau I tulis buku macam tu, buku sejarah, biografi macam Temenggung Kok, The Life Story of Temenggung Kok. Siapa dia Temenggung Kok kalau tanya orang Melayu lah. Temenggung Oyong Lawajau. Siapa Temenggung Oyong Lawajau? Betul. Buku ini Abdul Taib Mahmud. Siapa Abdul Taib Mahmud? Adakah di library di seluruh Malaysia? Atau state library saja? Benar. So kami tu rasa di Semenanjung dia mesti menggalakkan kami, mesti beli barang-barang kami. Untuk bukannya yang fiction, bukan fiction, semua fakta. Bukannya angan-angan ataupun benda yang kita reka, tetapi ini merupakan sejarah. Macam who gives a damn pasal bakun. Jangan dengar berita-berita angin. Baca buku ini. Betul. Latar belakang dia semua ya. Ini 10 tahun saya pola buku ini. Ambil bukti-bukti dia. Tapi Encik Ritchie, saya difahamkan kita sebenarnya orang Maya, bukan orang Sarawak sebenarnya. Ya, sebenarnya asal usul saya orang ada keturunan Scottish lah. Scottish, sikit-sikit Welsh, ada juga Melayu sedikit, Melayu Siam, tapi Melayu Jerantut. Jerantut Pahang. Nenek saya orang Jerantut Pahang. Kerana itu saya pola cerita pasal Sultan di Pahang dan dapat pingat juga. Alhamdulillah. Ahli Mahkota Pahang. Jadi sebenarnya kita banyak lagi benda nak berlaku dengan Encik James Ritchie kita, tapi masa kurang mengizinkan. InsyaAllah panjang umur rezeki, kita akan bersama lagi dengan Encik James Ritchie satu hari kelak. InsyaAllah kita akan panggil balik. Dan apapun kita sebenarnya Encik James Ritchie itu pemegang pingat antaranya Ahli Bintang Sarawak, Pegawai Sarawak dan juga Pengiat Daliman daripada negeri Sarawak pun. Terima kasih kita ucapkan Encik James Ritchie. InsyaAllah panjang umur berrezeki, kita tunggu lagi. Okay? Thank you very much. Terima kasih. Jadi apapun, adik kakak semua terus setia bersiaran di Sitok kami hanya di RTM Kuching. Assalamualaikum, salam satu Malaysia, salam adil adha, mufak.